Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Студияда Артас Канзычаков. Пӱӱн хусхар айының 18-ҷі кӱні. 10 кӱн пазынаң сын киртіністіг христианнар Хызыл нымырха ӱлӱкӱнні таныхтирлар. Пӱӱн зе телекейде, радиоға хынғаннарның кӱні саналча. Интернет тее чіт парза, сотовый палғалыс чох пол парза, радио палғалызы піске полызығға килер. Радио хынғаннар тізең, хара кӱнӧрткіннің тузын, салғахтарның хыймыразын, чирнің ионосферазын санға алчалар. Ол прай нимені санға алып, пасха континентте чуртығ кізінің радио пастыра палғалызарға чарир. Пірее сайлар пол парза, радио палғалызының тузазы уламох улуғ пол парча. Ағбандағы радиоға хынғаннарның клубында илееде кізі саналча. Орындағы ДОСААФ-тың пӧлиинде тізең оларның пос орны пар. Пӱӱн ідӧк хумартхы тастарны паза тархын орыннарын хайраллаҷаң чоннар аразындағы кӱн таныхталча. Хумартхы тастарны паза тархын орыннарын хайраллаҷаң сурығлар хоостыра чоннар аразындағы чӧптіг ассамблеязы тоғынча. Олар 1982 чылда мындағ кӱнні таныхтирға чарадығ алғаннар. Тархын орыннарына кӧзідімге Стоунхендж, Илбек Хыдат ханазы, Хызыл площадь, Свеннің алны даа кірче. Францияда тархын орыннарын хасхан соонда, ол чирлернің мының алнындағы кӧрімін хатап иптеп салчалар. Анзын пістіңер кӧзідімге алзыннар. Хакасияда хайраллаҷаң орыннар уғаа кӧп. Ол санда Оғлах тағ. Аны ЮНЕСКО-ның хайраллаҷаң орыннарына кир саларға Россия Федерациязының адынаң чӧп сығарылған. Пирамидалар даа хаҷан полза изелчелер. Че сағамғы тим тиріглер сылтаанда піс оларны сағысха артыс поларбыс. Кӧзідімге, Нотр-Дам де Парин пос хараанаң кӧрерге паза киліспес. Че аның сомнары, видео суурылған кӧп халған. Оларның сылтаанда аны хатап наа чилирлер. Видеокамералар, сомға суурҷаң аппараттар алай 3D-сканерлер чох полза, ол нимелерні хоостап саларға чарир. Хоосчыларның чайаачы тоғыстары сылтаанда піске мының алнындағы алай полар тустағы нимелерні кӧріп алар оңдай пар. Андағ ус чайаачыларның пістің архивтегі кӧзідігде чоохталча. Пӱӱл часхызын Леонид Романович Кызласовтың адынаң Хакас национальнай чир-чайаан ӱгренҷең музейде Валентина Тодышеваның холнаң соххан кибістерінің кӧзідии полған. Кӧзідіг азылғанда Хакасияның чон узын аарлап, кӧп кізі чыылған, чоох тутхан. Валентина Ивановна кибістер соғып чииттең айғасча. Сағамғы туста аның холынаң сыххан 40 азыра кибіс саналча. «Чиріме хынчам» кӧзідігде ол саннаң чарымы ла полған. Че мында иң килкімнері паза сіліглері чыылған полар. Хайзыларын Асхыстағы паза Таштыптағы музейлердең ӧнетін пу кӧзідігге ағылғаннар. Кибістерде ӧкерік чахайахтығ хоостар, хай піреелері пістің чонның алыптығ нымахтарына паза орыс чонның нымахтарына тӧстеніп хоосталған кибістер. Валентина Тодышева илееде чыл школада ӱгретчі полған. Че кічігдең хоостирға хынҷаң. Пасталығ класстарда тоғынчатханда рисование уроктарын апарҷаң ох. Чахсы хоостаҷаң полғам. А педучилище седьмой класс тоосханда кірібіскемде, анда пістің художник полған, ИЗО апарҷаң, изобразительное искусство. Пісті начальный класстарда постарыбыс рисование апарарға ӱгреткен зе. Рисование уроктарын. Анаң ол Андронов художник полған. Ол мағаа чоохтаҷаң полған. Син, тіпче, пір чыл пазынаң портреттер свободно хоостирзың, тіпче. Хайди-да хынҷаң полғам хоостирға. А ол олаңай піди уроктар апарчатса, пасха учительлер чіли турғыспаҷаң. А если экспонат ағылза, куб, анда ниме, кувшин, нимелер ағылза, чоохтап пирзін узы, хайдағ цвет, хайдағ тень, хайдағ ниме штриховать поларға, объём, прай ниме піди матап ла чоохтапча, я. Анаң піди харах алнында турыпча, хайдағ хоос поларға кирек нооза. Вот ол мурсынҷаң минің хоостарыма. Пос холнаң соххан кибістерге тізең Хызылчарда чӱрее тартыл сыххан. Ол анда ӱгретчілер тимнеҷең институтта ӱгренчеткен. Пір хати магазинде кӧр салған ол хара чазыда хып-хызыл мактар паза розалар чайыл парған кибістерні. Олар ам даа аның хараа алнында кӧріне тӱсчелер. Соонаң Багратта тоғынчатханда андағ кибістер соғарға ӱгреніп алған. Сағам Валентина Ивановна анҷа кибістер чайап салғанында сӧбірезіне алғызын читірче. Хада хонғаны паза ӱс палазы тоғыр полбаҷаңнар, пірее полыста турҷаңнар. Мында піс сурынған хоостыра ол кибіс хайди тӧріпчеткенін кӧзіт пирген. Піди хоостап алчам, анаң ниме кислеп алчам, хыплап алчам, анаң пеер салып, сип алчам. Сип алып, ниме, сохчам. Кис хайдағ поларға кирек, тың хатығ нимес, я? Ӱнетін. Ӱнетін тілепчем аны исті, а то хатығ полза, інге парбинча. Вот ам інге мын тоғын кӧрим. Маңзыразаң, хайди даа пол парысча, ниме чатпинча, чіптер інге парбинча. А паза пу позыңның інгізін кізее пирерге чарабас. Вот мин чиит туста хаҷан мының пастаамда, ниме полған нооза. Олғаннар ӱгретчең полғам. Позымның інгізін пирзем, анаң алып алзам, пір тоғын полбаҷаң полғам. Оларға анаң пасха інге итчең полғам. А ноға андағ полҷаң? А вот аннаңар мастерлер позының інгілерін кізее пирбинчелер нооза. Мин ідӧк пирерге хынминчам. Так, пу чіп парбас. Мынзын парар. Ам чіптер хайди даа пол парыбысча, пірезі уғаа, ниме, улуғ нооза. Аннаңар інге кірбин, кірзе дее, чылбинча анаң. Аннаңар пу ам турецкий чіптер парча, сали кічіг арах, ніске, вот ол чахсы, анаң чахсы тоғынарға. А пу пістің пряжалар, я, мының алнындағы пряжалар, парбинчалар, олар чіптері халын нооза. Андағ таппассым даа. Мыны и то халын. Ам, ниме, піди пастапчам. Валентина Ивановна пос чайаачы тоғыстарынаң орындағы, Россия синіндегі, чоннар аразындағы кӧзідіглерде аралазып, хакас чонның культуразын кӧзіт пирерге харасчаң. Хакасияның чонызы хайах сырларнаң хоостапча, пағолар салча, хакас кӧгенектерні амғы оңдайға килістіре тікче. Нымахтар, чоохтар пасча, сигіс кинде чарыхха сығар салған. Паза пістің кӧзідігнің пір матыры ол Алексей Топоев, уғаа пасхаҷыл чайаачы. Ол ідӧк хоостирға ӧнетін ӱгренмеен дее полза, аның хоостары тиксі тӱрк чоннарда сабланча. Чиит кізі позының хоостарын интернетке сығарча. Мин хоостарны, я, хоостарның пу электронный вариантын, я, пу, где сканировать полып, где фотографировать полып, ол мин интернет сығарҷаңзым, пу ВКонтакте, я, вот, Одноклассницы дерлер. Вот ол минің сағыс полған, я, чтоб, ну, то есть, хайда-да полған минің хайда-да хайдағ-да реклама, что вот мин андағ кізі парзам, я, чтоб чиит чонға кӱс пирерге тіп, че. А анаң пар сыххан андағ момент, что мин уже андағ-мындағ пасха кізілердең исчем, я, анаң исчем, мин мынаң исчем, чӧлер, Алексей, чӧлер, а синің хоостарың копируют, анаң, я. Пірее позым таап алчам. Мин вот, минің вот полған момент, что мин пілчем, что вот Бурятияда, мин футболкалар сығарҷаңнар, футболкаларды печатать полҷаңнар анда. Но анаң оларда, име, соны меге сыхханнар, ол мезе сыхханнар, чӧлер, вот, Алексей, можно ли, чӧлер, че. А, то есть, то, что, име, садызарға, я, что вот олар садарлар, олар тееннер пробный вариант идібістір, я. А пілбинчем, уже, мин же пілбинчем, нинҷе олар вот футболкалар итчеңнер, я. Горный Алтайдың тоже кӧбізі вот футболкалар итчелер, толстовкалар, даже искем, что аэрография итчелер, машиналарға итчелер, андағ нимелер. А, Войдектің, то есть Сағыстың итчелер, пу, анаң, ну, минің таныстарым, я, арғыстарым, чӧлер, вот, чӧлер, Алексей, а почему так, че? Синің хоостарың, че, копируют, синің разрешение не спрашивают, я. А, звонить полбинча синің, я. Сиге даже, вот, тӧлебинчезер даже, олар жаңа ахча итчелер, я. Хыял сағам страницамны, я, хыял сағам, прай, удалить пол сағам. Анаң сағынчам, вот, кізілер итчелер, я. Вот, Алтайда итчелер, я, Бурятияда, Якутияда, Калмыкияда. Мин даже кӧргем, страницада Казахстанда даже пар минің хоозым, что анда казахский, име, страница, ол казахтар, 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 и казахтардың алыптарының, батырларының аразында минің хоозым сыхча, минің тадар алып турча анда. Анаң сағынчам, мин хоос ӱчӱн, чонға хоос ӱчӱн. Мин хоос ӱчӱн, чтоб ӱрендірерге, харах ӱрендірерге, я, и чтоб хайдағ-да полған гордость, хайдағ-да полған, чтоб чиит чон полған, хайдағ-да пістің историябыс полған, я, пістің быт, традиции, культуры, хайдағ пістің мына алдын хайди, вот, хайдағ алыптар пістің полған, хайдағ кӱстіг чон, мындағ махаллығ чон полған, меерҷең чон полған, я, хайдағ пістің алыптар полған, я. И вот, сағынчам, если кем-то копирует, я, копирует, пускай копирует. Ол меге, наверное, хайдағ-да пиар, реклама, потому что мин же, мындағ, амды пастапчам, я. Амды мин даже позымны художник тіп адабинчам, я. Мин не наа ла пастапчам хоостирға. Пістің чонның алыптығ нымахтарын, кип-чоохтарын, хоостарны саблапчатхан устың чайапчатхан оңдайы даа пасха полчатханы хайығ тартча. Минің чолым, я, вот пу хоосчы чолым хайди пасталған, я, вот Эмиль Тергиштің сарын истіп, тіп, хайлапчатхан истіп, тіп, саны 2000 чылларда полған, я. Вот, мына одырчабыс хада, пір комната одырчабыс, анаң ол хомыс салып, аны как тыды, ол аттар сарнаҷаң полҷаң, ол аның дебютный сарыны «Аттар». Аны килібіс, ол прям аттарды кӧр, прай, вот, ол музыказын, горловой пениенің прай, вот, хынып искем, я, и кӧр сыххам, я, ну, мин ары хоос сарнапчам же. И хынғам хоостирға аны. Ну, хоосты чазам, естественно, позыма хоосты чазам. Тетрадкаларда, я, ну, конспект нимелерде хоосты чазам же. Ну, хоостирға мин оңнай чазам, мин кічігде, кічігдең сағаа хоосты чазам мин. Ну, мин хоосты чазам, разные темалар же. А мындаң пу алыптар хоосчам, атты хоосчам же. Анаң пу, анаң ол меге хынып, ол горловой пениені хынып кӧр истіп, пасха нимелердең горловой пениелерді истіп, иди ол хоосты чазам, и хам иди хоосчам, я. Ну, Эмиль Тергишев ол минің хоостарымны кӧріп, я, ол минің хоостарымны апарып, ниме, кізее, чон, пістің чон, тадар чонға кӧзіт пирген ол. Так ол пісте же ӱгренген, Хакасияда ӱгренген ол. То есть хада піди парҷаңмыс, вот ол аның сарыннары истіп, ол меге аның сарыннары кӧңніме кіріп, хоосты чазам. Алтайда полғам, ол аның, Эмиль Тергишевтің, Радмила Тешковтың нимелерінде, клип презентациязында полғанда, минің хоостарымны апарғанда, кізілер аш турып, айа сапханнар, я, вот, что прям, вот, энергетика, что-то прям вот, и сарыннарды прям точно подобрали, я, батырлар тіп адапчам мин анда. И анда мин анда улуғ алыптар, мин анда прям аттың чоохчын полчалар, это попытались, конечно, в 3D сделать. То есть, піди, сағынчам, мағат студия таап алзаң, я, таап парза, я, мағат мындағ продюсер таап парза, сағынчам, можно вообще прай ол хоостарны тірілдірібізерге, я. Но пістің Антон Литвиненконы, я, Литвиненко, вот, ол хайдағ мағат видео иткен ол. Анаң тӱме саап алтырлар олар, ну, с разрешением, я. Ну, вот, хайдағ минің хоостарым тірілчелер же, хымырапчалар даже. Мин ол Эмиль сарыннарын прай исчем, даже хай пірее сарыннар вообще наизусть даже пілчем даже. А мында килгенде, мына, улуғ алғыс ағаа, я, что вот ол минің вот ол клибімге, мин сағам, может, пірее сарын, пірее иргі сарын, может быть, вставить, я. Ол меге теен, что синің хоостарың клип итчем, я. Мин сағам, может быть, пірее иргі сарын, да, меге сағынчам, без разницы. Хайдағ сарын, может, батыр чоны, может, полар, или батыр сӧзі пар, я, аның сарын пар, я. А мында аның наа сарын, прям, батырлар тіп адапча. И прям наа сарынны минің хоостарым клип итчелер. Шыңғыраған тӱлдӱ даа шыңғыр, шыңғыр, шыңғыраған, садыхтың пылдабыжы сығыр, сығыр, сығыр чатхан матыр эрлер парыл чадар, 19 сығыт хыйғы хышхы чайыл, чайыл, оғыл чадар, ой, ой, ой. Ох, тида, ӱлдӱ табыш, ой, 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 ой. Хыйғы, хыйғы, 19, 19, ой, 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 ой. Ӱр ниместе Асхыс аалда автовокзал хыринда хоостығ стене азыл парған. Ол проекттің пір тӧстегҷізі Денис Саражаковнаң чоохтасханда, ол тидір: патырлар сарыны истіп, пу сағыс саңай пӱт парған. Итсе, стенені хоостап салар сағыс хаҷанох полған полтыр. Че дискті искен, кӧрген соонаң мындағ сағыс чуртасха кирілді. Пастағызын мин карандашнаң мин хоостапчам, прай вот пу стенаны, ой, 200 квадратный метрді мин позым хоостапчам. Прай пу карандашнаң. Анаң сырлирға пастапчабыс, мындағ художниктер пістің парлар. Вот Денис Саражаков, я, вот, кӧзіт пирер, хайди сырлирға кирек, охта сырлирға кирек. Мин дее хаҷан даа красканаң хоостапчатхан кізі мин, кӧзіт пирерге киректер, сағынчам, анаң сырлап одырам, сағынчам. Я, ікі, может, ну, максимум 2 неделяға, наверное, хоостап сағынчам. Пастағанда ла, я, пастап салғам, я, хоостирға. Вот мин карандашнаң хоостапчам, я, ну, кізілер пастапчалар, уже сурапчалар, уже тіпчелер. Кем-де онағ ла пас пар, я, тіпче. О, хайди мағат, о, хайди сілер тіпчелер. Махтап салыпчалар мині. Тоғыс наа ла пасталчатханда, хоосчы пос сағыстарынаң піснең ӱлескен. Минің сағызым, я, ол стенада, минің алыптығ поларға кирек, я, пістің тадар чонында и традиции, пістің и быт поларға кирек, анда сағынчам же. И вот как сурапчалар, каждый стенада хоос полар, вот, тіпчелер же. То есть каждый пір стена, я, анда, и пір хоос, ікінҷі стенада ікінҷі хоос, мин чоохтапчам. Ол минің пу стеналар, тіпче, 16 анда проём, я, вот, получается, 200 квадратный метр анда. Полар пір хоос, хайди пір хоос. Но даже хоос, пір хоос хайди хоос, ана. Но мин аны адапчам просто как героическое сказание, я, или просто эпос, я, вот, пастағызын хоос соң хайҷы одырча, я, чатханнаң ойнапча. Нымах чоохтап, ол именно чоохтап, и ол чатхан ӱнізінең именно ниме сыхча, вот, андағ динамиканың хоостыра хоостапчам, чтоб хайди-да энергия, движение полған пу ниме стенада. Минің тоже турчаң хоостар асхынах, кем ниме турча, асхынах всегда чӱгӱртің, чӱгӱртің, ну, вот, аттар полар минің анда, и ниме, кӧргеннер полар анда. Сағам Асхыс аймааның кінінде полған кізі кӧрче полар, хайдағ чахсы хоос пол парған. Алексей Топоевтің хоостарынаң кӧп кізі ӧкерсінче, аймах идінҷектер андар айланчалар. Ну, мин хоостарны, конечно, штамповать полбинчам мин. То есть это надо, піди, чтоб стабильный заработок полған, я, хоостардаң, я, надо, это надо штамповать хоостарны. То есть это удур кӱн туза, иртен узар, иргі харағы кир, хоостирға, хоостирға, гармония именно минің семьямның, я, чтоб минің всё правильно, чахсы, чтоб минің мына ипчім, палаларым анда прай довольный, и чуртапчалар мағат иптіп, прай ниме оларның пар, хас, хамыр, хас, я, вот это самое главное, конечно. Душевное такое, хайди, душевное спокойствие, я, хайди даа чол, я. И хоостирчам. Мындағ тыс пілбес кӧңніліг полчалар чайаачы чон. Андағ полбаза, хайдаң алалар сіліг хоостар, сарыннар, кибелістер. Че полған на чайаачы ол чарых кӧлзер позының чолын тапча. Тиксі телекейдеңер піске сағыс ирерге сидік полар. Постың тархын орыннарынаң пастирға кирек. Пістің хыриндағы кӧргеннердеңер алай севелердеңер сағысырас полза чарирчых. Хайди піс хумартхы тастарны паза тархын орыннарны хайраллапчабыс? Анзы ӧӧні. Пістің чонның полған народтың пос тағ, суғ, тазы даа пар. Оларны хайраллап халзабыс, пурунғы ӧбекелерібістеңер сағысты хайраллап халарбыс. Андағ кізілердеңер архивтең алылған хысха кӧзідібісті кӧріп алыңар. Ундаан худайлар ла тирге чарир пістің ызых чирлерібісті мындағ сайбағны кӧр. Пу пір ле мындағ кирек нимес. Прай даа чечпелер турғызылған чирлерде оларны кизерге алай ӧртирге кӱстенчелер. Кемнің дее холы кӧдірілче мындағ нимее. Чоныбыс сымны полча тіп сағынарлар пістің дее пасха даа чонның пірезі. Хайзының тізең кирегі дее халбас. Піс кӧбізі совет тузы аразына пір дее худайға киртінмес чон пол парғабыс. Алай пасха худайларға киртінчебіс. Пір чыл мының алнында Асхыс аймаанда Хан Оба ах хулун турғызыл парған. Аны ідӧк хайдағ-да кізілер кис тастап, ӧрт сухханнар. Че ӱр дее полбаанда, Хан Обаны турғысхан кізілер аны хатап орнына турғыс салғаннар. Пу олаңай ла оба нимес, ол Хан Оба. Паза аның ибіре чон халых пірігіске чыылған. Адалча ол Хан Оба ах хулун чыынды. Пу пірігіске аймах чон кірче. Идінҷектер, хамнар, артисттер, спортсменнер, писательлер, хоосчылар паза даа пасхазы. Оларның ӧӧн сағызы — пістің чонның кибірліг чуртазын айландырарға. Ноға чонның кибірліг чуртазын айландырарға кирегін чахсы чарыт пирчелер тай кӧрістіг кізілер. Олар пу стол кистінде удаа чыылызып, хакас чонның ӱлӱзінеңер чоохтасчалар паза идер тоғыстарны ӱзӱрчелер. Пу чылдың аразынға илееде тоғыс иділ парды. Илееде тоғыс иділ парған. Чонның пу Асхыс аймағының сизінзе, кӧрзе андар алдыра. Хайди-да, хайди-да ниме тибіріпче. Чонның хылығы ба, киртінізі бе, ну, хыймыхтааны, вот, андағ ниме тибіріпче. Паза, ниме, хайди, пасха чирдегілер матап ниме итчелер, пеер айланчалар, Асхыс аймағынзар, фондсар айланчалар. Пу ах хулунны турғысханнаң сығара, уже ол ниме уже тоғыс парча. Мындағ чорыхтарда пірігістің кізілері андағы чонның чағын палғалыстар тӧстепчелер. Тоғазығларда Хан Оба ах хулун чыындыдаңар чоохтапчалар. Ах хулунны турғысхан сондох, мин ікі-ӱс кӱн пазына мин пу нанҷыларға чоохтанғам, олар мушын тутазағаннар. Минің мында паза тоғызым кӧп халбады, тіпчем, мині тігі Зархынзар чоғары. Ну, западный Зархынзар, Томск нимезер, тас олды тілеп, чолым сыхча теен. А пӱӱл ам ол Зархынзар чӧрче килдім. Анда Даниловичтең хада чӧргебіс, Владимир Даниловичтең хада. Анда Ольга Петровна Доможакова тадар чиит улустарны чыып, анда тадар чонның ӱлӱкӱннерін иртірче, гранттар, федеральный гранттар Новосибирскте утча. Анаң ол грант хоостыра анда кӱрес ирткен. Тадар кибірінең вот ол кӱресте араласхабыс, анаң землячество тіп адалчатхан, ниме дее полғабыс. Тіл чонның ӧзені полча, аннаңар ах хулун пірігістің араласчылары хакас тілін хайраллап халардаңар сағыссырапчалар. Пістің чонда полған на нименің худы парына киртініс хайдар парбаан. Тигірибізер чӧріп, образтарға пазырчабыс, олох туста ілігіліп, от инее пазырчабыс. Че хайди орта аны идерге пілігҷі кізілер полыс пирчелер. Тигірибнің пос тоғынҷылары, пістің кибірлерні ӧтіре пілчеткен пос кізілері. Іди полған на кізі пос чолынҷа парча. Че пістің чонға пос киртінізін айландырарға тоғырланыстар пол парча. Ол даа чечпелерні ноға кисче полҷаңнар. Кисченнең ара чоохтап пирзем, минің позымның сағызым, минің чонымның, тадар чонымның кӱзі кірчелер, ортын чирде отыр, ортын чирде турча ол, позының чирінде турча ол. Кізі, пістің чонның кӱзі кірче. Анаң хорығып тоже кисче поларлар. Післер же, хамнарда пасха чирдең кізілер тоже, кӧрігҷілер тоже пар, хамнар пар. Может, тадар чонды кӧдірбес, кӧдіріл ползын тіпче, аны кистепчең. Мин иди сағынчам. Позымның сағызым. Пістің тағлардаң, пістің киртіністе пар, тағларның істінде чон пар, тағ чоны. Олар хынминчелер андағ нимелерге. Ам пу, ниме, телефонның вышкалары даа турча, турча. Ол тағ чоны ол нимелерге хынмин, иреленчелер. Мындағ ниме сайбағлар, анаң пу чир ӱстӱнде, аның даа сылтаанаң, ниме, пол пар, ну, может, поларға же. И ниме, піс турғызылған, піс турғыспаабыс, но пістің чоныбыс турғызылған, ниме, чешмелерді піди кизінеглепчелер. Мин аны сағынчам, пасха киртіністіг чон аны кисче. Пістің кибірібісті, ниме, ӱрленчеткенге, пістің кибірібіс, ниме, кибірібісті орта тутчатханыбысха тоғыра поларға тіп. Піске, пістің чӱрегібіске, пістің тыныбысха ис чох ползын тіп, андағ нимелерді, ниме, итчелер тіп, мин сағынчам. Пістің амыр чон чабалға чабалнаң нандырбинчабыс, хан тигір кӧрзін тіпчебіс. Ол саринаң пурунғыларыбыс тиктең тас обаалар турғыспаан поларлар. Тасты кизіп, ӧртеп полбассың. Муңарлап чыл мының алнында турғызылған тас обаалар пістің тӧлге читкеннер. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча. Амыр хазых чӧріңер. Таңда пу ох туста тоғазарбыс. Анымҷохтар.